tänapäeva noortel on huvi konkreetse ja praktilise ametiõppimise vastu. Nad õpivad kiiremini tänu töökohapõhisele õppimisele, sest nad saavad oma õpitud teadmisi kohe praktilises elus kasutada. Ja seal juures on kindlasti väga suur pluss ka see, et säilib töötasu. Et see aeg, kui sa õpid, on ka tasustatud. Koolipingis ongi vaja nii varakult kui võimalik otsustada, et nad tegelikult tahavad seda tööd pärast tegema. Kõige põnevamad ajad olid siis, kui toimus praktikatöö. Seal sai katsetatud igasuguseid erinevaid asju. Eriti jäi mulle meelde pardi puhastamine. Õpetajad olid huvitavad. See eriala tutvustus oli hästi huvitav. Ei ole seda koolipingis istumist, vaid sa igapäevaselt töötadki, oledki selles situatsioonis ja tegeled alati asjaga. Nad saavad klientidelt vahetult tagasiside, mis on kõige olulisem tagasiside teeninduses. Töökohapõhise õppe läbinul on kindlasti leida lihtsam tööd. Esimene on juba see tööandja, kelle juures ta on õppel ja lisaks leiab ta uusi kontakte ka praktilist tööd tehes. Kui noor on läbinud õpipoisi õppe ja on endiselt säravate silmadega ja on huvitatud töötamisest, siis me võtame ta meelsasti tööle. Noored õpipoisid saavad siis töökohalt eelkõige praktilise töökogemuse, harjutavad kohusetunnet, mis on väga tähtis ettevõtjale ja lõptulemuseks ikkagi leiavad omale sobiva töökoha.